Необычность моего дома, наверное, пришла ко мне после получения вот этого участка. Тугыз соты жер кешерлеге сатып алуға Илнур Абдрашитов онда қызықлы өзіншелікле құрылмалар болдырырға ойлай. Өзіне узып барушылар шап қатырлық болсын деген мақсат қоя. Этот дом я начал строить в 2002 году. Йортны 2002 жылда түзі башладым. Стилі Англияны кедешінке, диварлары фронтонлы, Бельгия стилі де сезілі. Түгел етіп, кирпіштен тегіз етіп түзілген йорт түзі тілігі йоқ еді. Мақсус шулай тегізлі тегізсіз етіп ішленді. Бельгийский стиль здесь просматривается. Табиғат өзі шулай көрсетті, үйретеді Илнур. Урманға шықсаң, әйтек ағашлар да түгел бір формада хәм тегіз өсмей, өзенлер де шықырлы-шақырлы. Дирайонның шундай комил болмаған, комиллігі білен илхамланған ол. Стиль фахверк, он мне, наверное, достался от моего друга. Бұл фахверк стилі. Оның тұрында достымнан білдім. 80-ші жылдарда Балтық бойында яшаған едім, достым поляк. Фахверк стилін ол көрсетті. Мен ауылшықта 22 яшылар еді. Шуны көрдім де оңа ғашық болдым. Шуңа мүмкінлік шығуға әлігі стиліні сойладым. Годы, что ли? Говорит, пойдем, покажу. Вот он показал. Я после этого влюбился в этот фахверк. Туғаннары барып шықмас деп қол сілтегенде Илнур Абдрашитов міне шунды йорт тұрғызып қоя. При строительстве дома большое внимание уделял деталям. Шуңа верандасының диварын тош білен ғана бизәмеген, әміне шундай аркада ясырға болған. Міне бұл қиманы бизәген қалқанда онықлары Роберт хам Эрикның есімлерінің баш қарифләрі ишік тұтқаларына қадар ойрылып тұра. Мұнды өзіншелікті бизәлішлеріні Европаға саяхатлары уақытында фотоға түшіріп барған. Чехия, Венгрия, Германия. Әлігейлерді түрлі өзіншеліклерге иқтибар зор де Илнур. Юртығына түгіл, башқа құрылмалары да ғади түгіл аның. Міне мұншасы. Здесь написано Анимус лабр нутрит. Бұл сөздер қызмет көңілге рахатлық бере, ақылын өсіре дегенді аңлата. 2020 жылда мұнша түзі бастаған едім. Башта каркасын жасадым, оннары кірпіш тізіп шықтым. Өзіншелікті үлішлер түзілішіне бізі, башқарылған ішке нұқта қоя кебек. Детали, они украшают, они придают какой-то окончательный результат. Илнур білімні де түзушілік бойынша алған, ұзақ жылдар архитектура білен мауға. Қазіргі уақытта химия заводында инженер болып ішлей. У меня охота все это самому ощутить. Мина борысында өз қолларым білен ішлеу, өзімні кең қырлы кіші етіп хис ету үшін. Бір ғана өнілішті ішлесім келмей, онысын да мұнысын да санап қарасам келе. Менен башқа оны кім түзісін, өзімнен соң моторлық қалдырасам келе. Так охота, и вот это попробуйте, и вот это. Потому что кроме меня никто здесь ничего не сделает. Хазір Илнур Абдрашитов ішек алдына брусчатка жерге жиына. Онысын да өзі ясай, тағын бір тілегі елі тұрына беседка болдыру. Петряч районынан Илгиз Шакуров, Рани Абдрахманова, Рамиль Галиуллин, Вадим Илларионов, Йоңағасыр каналы.